Tameng bana ba kgoši. Fa ke Lea Setwaba, Tebogo Selwane, Tumelo Serage le Pontšho Moketwa. Ke rena ba sehlopha sa kanegelo ya pele re tlile go le anegela kanegelo ka ga Phaga le Mologadi. Hlogo ya kanegelo ye ya rena e re dibana sa pele se bolaiša lenyora. Bjale ga re kweng gore dibana se sa pele se bolaiša lenyora ge go thweng. Go be go na le lesogana leo ba rego ke Phaga e le morwa wa Tsheoga go tšwa Nkadimeng. Lesogana le ba rego ke Phaga le be le ratana le Kgarebe Tsoko gona mola ga Nkadimeng kgauswinyana le ga gabo. Go rataneng gwa bona Kgarebe ye ile ya ima mafahla. Gwa re ge mafahla a ena le mengwaga ye ka bago ye mehlano, tatago bona e le go Phaga o ile a sepela a ya makgoweng go yo šoma ntshi. Aowa Phaga ka nnete o fihlile makgoweng Gauteng a šoma. E fela go šomeng ga gagwe o ile a lebala gore etse o tlogile ga Nkadimeng a tlogela tšhimo yeo a bego a e lema, ebile tšhimo ye ya gona o e tlogetše e na le magapunyana ka mogare. Go lebaleng ga gagwe o ile a kgahla ke Kgarebe ye nngwe ya ga Ramošu ya go tšwa ga Masemola. Leina la Kgarebe ye ke Mologadi. Bjale ka ge re tseba gore taba ga e lale, kwano ye ya Phaga le Mologadi ile ya fihla ditsebeng tša Kgarebe yela ya ga Nkadimeng e lego mmago bana ba Phaga. Aowa namile ya ba gona go fedile magareng ga Phaga le mmago bana ba gagwe. Gomme lerato la Phaga le Mologadi le ile la tšwela pele la golela go ya pele. Mologadi o be a ena le bana ba babedi bao e sego ba Phaga. Phaga o mo hweditše ka bona bana ba. Lerato la bona ka ge le be le golela pele, Phaga o ile a tšea sephetho sa gore o nyako tšea yo Mologadi a mo dire mosadi wa gagwe, a mo kopanye le badimo babo. Aowa Phaga ka ge a be a tšere sephetho sa gore o nyako nyala yo Mologadi, o ile a re ka ge a be a sa kokotletša ya magadi, go kaone a ye go ithiba sefero ga Ramošu e le gore magadi a tla be a latela dikgweding tše di tlago. Phaga o ile gabo ga Nkadimeng a bolela le ba gabo ba bagolo ba ga Tsheoga. E fela ba ile ba mmotša gore Sepedi se re a se gadike putšanyane ka maswi a mmago yona, e le gore go ya ka setšo mosadi ge a hweditšwe ka bana ga a thibelwe sefero. Go kaone Phaga a ageletše motšhidi. Ge a ageletša motšhidi yo o tla be e le gore o bone motšhidi o entšwe dienywa, o sa fulwe ke motho, o se ne mong, ka ge le yena a ratile Mologadi le bana ba gagwe. Gomme o titšeela motšhidi yola o dira wa gagwe. Aowa o ba theeleditše ba bagolo ba ga Tsheoga Phaga a dira bjalo a phetha ka ge a laeletšwe. E fela go direng bjale o dirile bjalo ntle le go tsebiša mmago bana ba gagwe bale a ba tlogetšego. Ka morago ga dikgwedi tše ka bago tše šupa, Phaga o ile a ntšha magadi gomme ba lokišetša monyanya. Aowa gape segologolo se re le ge o ka ya gapa le namane, mohlana kgomo o tsebja ke beng. Pele ga ge Mologadi a ka hlabela kgomo ya mohlobolo, malome wa bana ba gagwe bao e sego ba Phaga o ile a nyaka pudi a e hlaba, a laelela badimo ba bana ba Mologadi gore lena ditau tša ga Ramošu la tšang dihlogo, bana ba lena ga ba utswiwe, ba bone ke Tsheoga ga Nkadimeng. Le re ge le ba nyaka le ye gona ga Nkadimeng ka lapeng la ga Tsheoga le ba fe dimpho tša bona gona fao. Awa o dirile bjalo e le ge a latela setšo ka gore kgomo ke ya boka tswala ga se ya boka diša.
monna ga a tšee bana ba monna yo mongwe a se a ba laelela dikgorong tša bobona ka gore badimo ba tlo gakala ba hwetša o kare bana ba utswitšwe ke ka moo bana ba re ba tshwenya ke badimo gomme ba hlola tlhakatlhakano ka gare ga malapa. Aowa nkare ka morago ga mengwaga ye ka bago ye 5 ka gare ga lenyalo, Phaga o ile a lemoga gore ga a kgone go ba le bana bao e lego ba gagwe le mologadi. Aowa ba sepetše ba sepela dingaka a botšiwa ka bana bao a ba tlogetšego. Phaga ka gore ebile Phaga yena a itšea gore ra gore lekgarebe lela a le tlogetšego ka bana le mo sepela ka fase ga maoto le mo sepelela dingaka. Aowa tšeo ka moka e be e le maaka. Taba fa e be e le gore Phaga o tlogetše peu ya badimo ba gabo a se a e laelela, a se a tsebiša motho. Bjale badimo ba bo Phaga ba ga Tsheoga ba re Phaga ba bone tšeo ka rego Phaga ga a ne maikarabelo, o tlo tšama a tlogela peu tša bona gohle le mo, gomme ka lebaka leo ba gana go šogofatša peu ya gage go ya pele. Aowa ka ge Sepedi se re kgalakgadi ya madiba le ge o ka ithera ba gešo ge ba sa nyake ga ke felo. Phaga o ile a swanela ke go ya go mmago bana ba gagwe ba le a ba tlogetšego a yo go mo tsebiša ka go nyalwa ga gagwe, gomme mmago bana ba Phaga a kgone go sebela bana ba gore tata go bona o nyetše, e fela ga se a ba lahla gore bana ba sa hle ba belaela ka gore dipelaelo tša bana ba ge di fihla go badimo di dira lepheko wa ba le lehuto, gomme badimo ba sa hlwa ba šogofatša peu go ya pele gore e kgone go mela ka ge ba tseba tšhemo yeo e bego e lengwa e le go mmago bana ba. Gape go dira bjalo Phaga o be a lokolla le dimpho tša bana ba gagwe gore di tšwele pele di be gona le peu tša gagwe di šogofatšwe, a kgone gore tšhemo tšeo a di lemago go ya pele le tšona di lemege bana ba be gona kgoro e ate. Go tlogeng fao Phaga o biditše rangwane ya gagwe ba ya sebata badimong, ba fihla ba laelela badimo ba bona gore tšhemo yela a bego a e lema maloba gona molagang ka dimeng e swele, e fela e swele e ena le magapunyana ka mogare. Badimo ba ska ba re o tlogetše magapu ale goba peu ye ela ya bona ga se a e lahla, o ihlokometše, o sa ihlokometše, o tšea maikarabelo e no ba o palelane le tšhemo yela ya maloba. Gape o lema tšhemo tše diswa, a kgopele le badimo gore ba mošale morago mo a yago gona gore ditšhemo tše diswa le tšona di lemege bana ba be gona. Aowa Phaga go diregile bjalo ka ge a kgonne go ba le bana le mologadi, e fela fa re bone gore dibana sa pele se bolaiša lenyora ka gore Phaga yo o tlogetše bana a golofela goba a bone tšeo ka rego o tlo ba le bana bonolo le yo mologadi ka ge e be e le mosadi wa gagwe, e fela a sa lemoge gore bana ba a ba tlogelago pele mo a yago ba tlo mo direla mathata, ba tlo mo direla hlakahlakano ka gare ga lenyalo ka ge a be ebile a bone gore oba a bone tšeo ka rego kgarebe yela a e tlogetšego ka bana e mo sepela ka fase ga maoto, e mo sepelela dingaka.